Hello everyone, welcome back. Ako yung ngasi si Aloo macha ngaudurimi nga maringkha ga si Aloo se cham na loirami si ako gi sunu bada hapchen gre si acham ba Aloo ni noi cham ga taw dono to din noi kari labuk ta gi khulla ga tawrunu labuk ta khulla to de ki ngana cha ba jaroi si acham bani hana cham na loi gre se soi di jam na apik pa Aloo ni na soi bado hawroi dui duna kan hojik sure se jare jamna kup tu jai kuppadi phula sarani mathong rom khang are Aloo chaira hawaya kuppa chaira beson chaira do khangna bagi sije nga maringkha ni noi jumda tawbudu urangani noi de sije nga da maida lauri neba sake sahali neba sidage thau thok lak tui neba se hojik khang sare thau haire sida akoi cha thau ni se se passpurun leire sida passpurun se hapani passpurun se munna bangau ko munda di horen ahing mamam namani passpurun se kaino da methi ga do black ko hendoi mi se natra ne black oi dadi hingnam namani hautamni jorba se hojik ngak ngai ko mulna ba se hojik mulle jo jenum chaisalani jenum se mahau ni mahau se mahau jenum jaw di jade mitai gi hinjang jabda jenum jaw di tilahuna ka changja ponte jenum mai se hawra poni se mulle se tilau se mulle hoje o jenum se mulle soi kre jenum ni hoje Aloo se hapani Aloo ngai sugai gi bado se patak tak torga loina hap chalo Aloo sing se si Aloo sine haw ni se koi desi Aloo ni se jum tha ba Aloo dunia ba chalani donate chalani dudi haw tam ni chalani dudi matum macho cho ba ka sem na bani si jina ko ngouba da haw bani irom da jam haw bani se noi se maringkha si ju keno noi jing ga hapu don ta di taptain hap chalaga khara ga hairak kani haite aina koi se akoin de je chang jut chang loi jaw ga haira ba master chef ngatani se je masala pani se keno jaingang ni se jaingang chaisale hojek ne morok ga suba urba focus ka da un kap khrabni udrasu noi usalu hojik sina karino keno mom cho hap tori koi jira powder ni sina urba mong ni akoi ne zoom na takhai gra mi se organic jira ido sina thum lobon ido khange dana akoi hinjang da hapna ba lobon do akoi gi keno do nate sanna jaba achobo do nate se jare hojik jemu pajana ngau gra bani ngak se kupna thamda jade ba se hojik hapani se akoi ngasai gi nga thau do se urba se haida kharo mahi se hawdram ni tak lawram ni hui hawdong na jam pang ni si se hawdong hui ga chak chaning ra di si se to laga pijo si se nga se chawre gi thau du hawre ba thau su jam thui ma hau su heli do akoi warning amana kaino ni taptain hapchalo no taptain hapchala dikha bani noi hinjang thong rai bo nayum da lathi cha ni taptain hapchalo ra de do jut chang da jingu akoi ndo se jong hisab se jingu akoi se jam manante Aloo se amuk cha ba ni wa ni hau ni mahau phau du re jong mai ku se mahau ni se mahau urba hau ba da truck guys jong ba focus wah mai khu ga jong mahau gi mai khu ni pai thurei se guys jare ngatang kuppa ga ngatang thamsi mundi mulle ba si jong se lore mulle jong ut ke jong noi pasana urba mahau se pai dei se khabai da nap lai se urba mahau se ahau ba mahau ni se khabai de ga chong tha dei tori se mai da tu ngane hau ni mai gi mahau ajin khena bane ba urba dan dish jewon jare lore hojik mulle akoi hojik se mulle akoi se nungai di like subscribe comment subscribe tawdrasu pharaga mi do taholu bye bye